Tad ühesõnaga mingi hetk käis siin pauk. Et kui te pauku kuulete, siis ärge ehmatage. Kõik on plaanikohane. Ja nüüd hakkab teaduspuss kõigile udu ajama. Astuge ligi, vaadake, uurige, kuidas saetakse inimestele udu kõige klassikalisemal moel. Udu on päris paks. Tehakse udu rõngeid. One, two. Can you put something lazy in the microphone? Because they're just playing.